Ulluni appisimaaqqularniarlugu aniaangaakasikkami. Pattaqattaagaa nuanneruttoq tappikani. Imaallaat illit pattassaat. Imaattoq. Atugaasa ilai atortakkakka uanga atorsinnaasakka tamakku kalaallisut nalinginnaasut. Eqqaaniarusaarpara ilaa puigortarakkit. Ilai atoqartaartaramiuk Naalagaq. Uani uasinngitsukkut pattaqartarpaa atortakkama ilaa. Kalaallisut. Nunatsinni tappiitsut isigiarsuttullu katillugit 150 sinneqartut tappiitsut isigiarsuttullu peqatigiiffiat ISIP Nanoq Mediamut nalunaarutigaat. Nuummiu Christian Josefsenip ullup ataatsip iluani malinnaaviginerani silarsuarmi isigisaqartutut inuuneq allaanerujussuusoq takuarput. Atuarsinnaannginneq, aqqusinikkut ingerlanermi sunmiiffissarsinnaannginneq, nerisassat suunerinik takusaqarsinnaannginneq, kisimiittutut angerlarsimaffeqarnermi ilaatigut toqqissisimannginneq. Christian Josefsen maanna 68-inik ukioqarpoq, 55-inik ukioqarluni unatartilluni tappingerpoq. Tappiitsutut inuunerup aallartinnera sakkortuvoq. Pisuttuaqqaarama allaannginnatta ammalortumik pisullugu. Ammukariartuaarlugu. Soorlu manissuinnaagaluarlugu. Allaannginnatta ammukariartuaarlugu. Allatut ajornartumik aqullaaginnartarluni. Taava qiasarluni. Annilaangalluni. Assut depressioneqarunarluni qanoq oqassanerpara. Taava atorsimavakka. Christian Josefsen kommunimiit ullormut 2 tiiminik ullaakkut 10-niit ullup qeqqata tungaanut ikiorneqartarpoq. 2 tiimit taakkua ingerlaneranni ullormut angusassaminnik atorluaaniartarpoq. Bankimut aningaasat qanoq inissisimanerinik paasiniaajartornerit, kommunimut allaffissornermi innarluutilinnut suliassaasinnaasut suliariniarneri ilaatigullu nakorsiarnernut. Naluara sumut iluaqutaa ila ulapitsitaasaqanngiffissinni taakkuni. Soorlu qanittukkut isarput ila qulinngulersoq isartoq taanna arnanngorsititserisara. Tassa naammassiniartussaagaluarpara kommunimut. Una qaammat 24-ni, Finlandiminngaanniit Sverigemi Norgeminngaanniillu tappiitsut innarluutillillu pillugit Sisimiut tikittoqartussaammat. Taava sapinngisamik peqataaniartussaagama tassami peqatigiiffimmi siulittaasup tulliuvoq. Misigisimagama ilaasariaqarlunga. Ajunngitsumik ingerlassagutta taavalu paasisassat taava pingaarnerpaat. Akuuffissagut pinngitsoornagu ilaasariaqarama. Taava kommuniliarniaraluarama. Kanunga killilluta taanna istatsunnguaq ilagalugu plakkaaliuqqaangerlu aqqusinaaqqikkut. Sianerfigiteriataarama politeeqarfimminngaanniit ukiup pisimasoq pillugu. Taava allatut ajornartumik aamma politeeqarfiliap allappunga takanunga nalunaarusioriartorlugu. Taava kommunimi apuutinngiinnarlunga sapaatip akunnerani tulliani kinguartilaaginnarlarpaa taanna Sisimiunut tunngasoq. Ana. Ja. Engel. Christian kisimiittuaraq kommunimiillu ikiorneqartarnini pinngitsoorsinnaanaguk weekendimi nammineertarpoq nerisassiornermi arlaannaanilluunniit ikiorneqartarnini. 2018 aallarnerfigalugu utoqqalinersiutini nikeraqisut kommunimut saaffiginnissutiginiartaraluarpai, kisiannili akunnerit marluk ingerlaneranni tamanna anguneqarsinnaanngilaq. Kingullermik ippassaani takananiikkama taassuma oqaluussannguama paasisinnaavara qanoq pisoqartoq. Taava taamaariarami suliassarujussuugunarpoq. Taakkua pappialatsit umiarpakka qaammammut museumi allagartai. Taavalu bankudtaaraq aamma ukiup januaariminngaanniit juulip tungaanut. Taakkua ingerlateqqinniarsarigaluarpakka sulisoqarnermut inunnut isumaginninnermullu naammagittaalliuteqarfimmut. Kisianni ajoraluartumik tassa 2 timer iluanni angusinnaanngilakka. Taava taakkununnga ingerlajuartarpunga arlaannik pingasoruuteqaraangama. Sulisoqarnermut isumaginninnermullu naammagittaalliuteqarfinnik pingasoruutik pajuutigisarpakka. Sooruna suna pillugu taamaattoqartoq. Kisianni uterteqqittarpaannga kommunimut oqaloqatigissagiga. Taava aamma ingerlateqqillunga. Aappa taava taakannga oqartarput. Bankiliassuutit imaluunniit taakku uteqqillugu. Taanna 2 timer. Nå. Atorsinnaanngilaq taava tassa unittarpunga angutinngitsoorlunga. Kristiat 55-inik ukioqarluni unatarterujussuarluni tappiillivoq. Ukiup affaa Danmarkimi peqqissareerluni Nuummut uterpoq. Siullermit oqartussaniit ikiorneqarluartutut misigisarsimavoq 2015-imi sapaatip akunnera 48 timinik ikiorneqartarpoq. Taamani Kristiat inuttut naleqartinneqartutut misigisimasarpoq. Massakkullu uupakaatinneqartutut inuttut naleqanngitsutut oqartussaniit sullinneqartuartutut misigisimasarpoq. Maanna ikiorsiissutai ataatsimut isigalugit ima isikkoqarput. Ullormut akunnerit marluk tapersersorteqarluni aneerunneqartarpoq. Nikerartunik utoqqalinersiuteqarpoq. Namminersorlutik Oqartussaniit taxakortimik 1065 koruunimik qaammammut immerneqartartumik tapiiffigineqartarpoq. Taxakortip siunertaraa angut tappiitsup niuerniareerluni aqqutissaanik ikiorsiissutissatut nakorsiassaguni aamma atorsinnaavaa. Taxallu angallannialeraangamik 22 koruunimiit aallartittarlutik. Blok 14-imiit illoqarfiup tungaanut utimullu katillugit 100 koruuniissaaq. Nakorsiarniarunilu akisunerussalluni. Taxakortip nalinga qaammammut Kristiaap inuuniarneranut naamappa? Naamarluinnaq, naammanngilluinnaq. Sooruna? Aa. Taava assersuutigiinnarlugu sukkasuumik periassagunga soorlu taakkua 2 timer naammatsilluarniassagukku assersuutigiinnarlugu Noorlernukassaanga sukkasuumik. Taanna 2 timer atorniassagukku taxartariaqarpunga siumut utimullu. Aamma taanna akisoorujussuuvoq. Taava taxaqattaarniaruma ajoqaaq nungussooq. Allatut ajornartumik sipaarniartarpara. Taanna taxarneruersaarlunga taakkununnga inissittarpunga inoqatinnut ikiortissarsiorlunga. Taakanngaanniit ingerlassinnaaneraanga arlaat aperilaartarlunga ittuukulullunga peqqusiileqillunga. Taama inissittarpunga. Qanoq misiginarpa taanna? Uangaalluni annernartarpoq. Qanoq? Ikorfarujussuartarpunga. Matukilli. Oqaasissara. Ima savipajaartaak aalleqqa. Ikiorsinnaavat. Illoqarfik. Qeqqanut ingerlaniaraluarpoq. Ikiulaarsinnaavat. Uangaalluni annernartarpoq taanna. Kristiat inuuoq inunnik naapitsineq oqaloqateqarnermillu nuannarisaqartoq. Nunatsinni tappiitsut isigarsuttullu peqatigiiffianni isimi siulittaasup tullertut massakkut inissimavoq. Kommuneqarfik Sermersooq sooq Kristian Josefsenip innarluutilittut tapersersorneqarnera sapaatip akunneranut 10 tiimiinnarnik pisarnera ima akissuteqarfigaat. I forhold til hvilken støtte vores borgere skal have, der har et vidtgående Annertuumik innarluutilinnut ikiorsiisarneq tunngatillugu taava aalajangiineq inuup pisinnaasai aallaavigalugit naliliisoqartarpoq. Så hvordan skal det forstås? Qanoq taanna paasisariaqarami? At vi tager udgangspunkt i den enkelte borger. Ima paasineqassaaq inuup ataatsip pisinnaasai tunngavigineqartarmata taamaasilluta ikiorsiissutit atorfissaqartinneqartut innarluutilimmiillu ikioqatigiissutigineqarsinnaasut tunniunneqarsinnaasarlutik. Og som vi kan indgå et samarbejde i. Tassa innarluutilik kisimiittuusup pisinnaasai aallaavigalugit oqartussaniit nalilerneqartarpoq qanoq ikiorserneqarnissaanik. Ima paasillugu innarluutilik nukittuunik qanigisaqanngikkuni soorlu ilaquttat ikinngutilluunniit kisimiilluni isigisaqarnani oqartussanut isumaqatiginninniartariaqarpoq. Kommunillu tapersersorteqartarnermi siunertat ima nassuiarpaat. Støttepersonsordningen, det går ud på, at Tapersersorteqarnermut aaqqiissutit tassaapput inuk innarluutilik tapersersussallugu sivisuumik nammineq najukkamini inuusinnaanissaa. Tapersersorlugu nammineersinnaanerunissaanut kajumissaarlugu piumasai aallaavigalugit inuiaqatigiinni akuunissaanut. Tapersersorteqarnermi oqaatsip tunngavia tassaavoq uagut tapersersussagigut killormullu angerlarsimaffimmi ikiorteqarneq tassaavoq ikiorlugit naammassisassat naammassillugit. Tapersersorteqarneq angerlarsimaffimmilu ikiorteqarneq tassa assigiinngissutaat. Hvor man kan sige, hjemmehjælpen, der får de hjælpen til at gøre, altså til at få tingene gjort. Christian Josefsen kisiartaalluni Nuummi tappiitsuuvoq. Tamanna isigiarsuttut tappiitsullu peqatigiiffianni uppernarsarneqarpoq. Nunatsinni tappiitsut isigiarsuttullu peqatigiiffiat ISIP naatsorsuutigaa inuit tappiitsut isigiarsuttullu nunatsinni 150 missaanniittut. Soorlu imaarussu. Naa, imaqarpoq. Christian ilaatigut nerisaqarnermi ikiorteqartinneqanngilaq, ulluinnarni annertunerpaamik iffiat inuussutigai. Sooruna Christian nerisaqarnermut ikiorneqanngitsoq? I forhold til mad, altså der er der mulighed for, at borgeren Nerisaqarneq eqqarsaatigalugu innuttaasoq periarfissaqarpoq nerisaqarnermut ikiorneqarnissamut qinnuteqarnissaq. Tassa orninneqarluni ikiorneqarsinnaalluni taannalu akeqarpoq. Namminersorlutik Oqartussani akiititat tassani akiitinneqarput. Periarfissaavoq aamma angerlarsimaffimmi ikiorneqarluni nerisassanik piareersaaneq. Taamaasilluni nerisassanik sillimmateqarsinnaalluni. Tamannalu pissappat innuttaasoq qanimut suleqatiginnikkusuttariaqarpoq. Tapersersortit tassaavoq sullitaq suleqatigalugu ikiuisartoq, imaanngilaq suut tamaasa naammassereerlugit innuttaasoq ikiorneqartassasoq. Men kan I forstå for eksempel, at kommunen er jo den, borgerne Kommuni tassaavoq innuttaasup ikiorneqarusuttup saaffissaa siullerpaaq. Kommunillu pisussaaffigaa innuttaasup nalinginnaasup inuiaqatigiinni inuusinnaajunnaarnerani ikiorsiisarnissaa. Sooruna innuttaasup innarluutillip allaffissorneq ilungersunarsinnaasoq aqqusaartariaqartaraa aatsaat kommunimiit ikiorneqarnissaq aallartinniaraanni. Generelt. Altså, man kan sige, ja, som kommune, der er vi Aap, kommunimiit pisussaaffigaarput innuttaasunut ikiuinissaq, kisianni aamma innuttaasut peqatigalugit ikioqatigiissinnaasariaqarpugut. Innuttaasoq suleqatigiissinnaasariaqarpaatsigut suleqatigiinnissarlu ilaanni ilungersunarsinnaasarpoq. Og det er nogle gange svært at få det samarbejde op at stå. Kommuneqarfik Sermersuumi innarluutilinnut immikkoortortaqarfimmi pisortap ilaatigut oqaatigaa innarluutillit innarluuteqarnertik akueriinnartariaqaraat tassa. Kisianni ilumut taamatut oqaannartoqarsinnaava? Oqartussaniit eqqortumik sullinneqanngitsutut misigiguit isumaginninnermut naammagittaalliuuteqarfimmut naammagittaalliorsinnaavutit, tassani inatsilerituut nalilersuisarput. Når man søger kommunen, så behandler kommunen Inuk innarluutilik kommunimut ikioqqulluni saaffiginnikkaangami kommunip saaffiginniissut nalilersoriarlugu aalajangiisarput. Kommunip aalajangigaa innarluutillip naammaginngikkuniuk maanga isumaginninnermi naammagittaalliuuteqarfimmut naammagittaalliorsinnaavoq. Naammagittaalliuutit suliarineqarnerani tusarniaasarpugut. Tusarniaanerit naammassigaangata inatsit aallaavigalugit kommuni immaqaluunniit innarluutilik eqqortuliorsimanersoq nalilersorneqartarpoq. Christian Josefsenip oqartussaniit sullinneqarnera ilaatigut takutippaa nunatsinni innarluutilittut inuuneq qanoq inuit pisinnaatitaaffiini naapertuutinngitsigisoq. Nunatsinni inuk innarluutilik qanigisaasa nukittullutik innarluutilimmut kaammattuinngippata innarluutilik kisimiilluni inuuniapiloorluni inuiaqatigiinni inuutitaasinnaavoq. Ilaanni tammartuulaartarpunga ininnguanni. Kommuneqarfik Sermersuup ullumikkut Christian Josefsenimut tapersersuinertik naammagisimaarlugu oqaatigaat. Oqaatigalugulu Christian tapersersorteqarluni suleqataajumasuuguni ullumikkut ikiorneqarluarsimassagaluartoq. Taamaakkaluartoq inuttut innarluutilittut ullormut akunnerni marlunnik tapersersorteqartarneq naammanngilluinnartut Christina Johnsenip naqissuserpaa. Kialluunniit inulluunniit aamma innarluuteqanngitsoq, ullormut 2 tiimiinnaq ikiortinneqarnissaq, taanna aamma eqqarsarnartoqarsinnaavoq ullormut suliassat amerlapput imaassinnaasoq ikiorneqartussaasariaqartoq iganissaminut, errorsinissaminut, atisalersornissaminut. Allalluunniit ullormut suliassat. Taamaammat 2 tiimiunera taanna eqqarsarnartoqarsinnaavoq. Kisianni oqareernittut sunarpiaq tunngaviusimanersoq taamatut aalajangiussamat naluara. Naalakkersuisut maanna innarluutilinnut inatsisissaq nutaaq 2020-mi aatsaat saqqummiunneqarnissaa siunnersuutigivaat. Tamannalu inuit innarluutilinnut angajoqqaajusut peqatigiiffiat Inooqat innarluutillit illersuisuaniilli iluarineqanngilluinnarpoq. Nanoq Mediap Christian Josefsenip atugassarititaai assersuutigalugit isumaginninnermi naalakkersuisoq Anton Frederiksen oqaaseqartinniarlugu apersorniaraluarpaat. Apeqqutit uku apeqqutigineqarnerani innarluutilinnut inatsisissap kinguartinneqarnera ilaatigut peqqutigaa tusarniaanerunissaq. Tusarniaanernik naammattunik takussutissaqannginnami. Isumaginninnermi naalakkersuisullu erseqqissumik akissuteqarnani allaffimminit piffissaarunnerarluni anisippaatigut. Innarluutilinnut inatsit 1994-imeersumi inuk innarluutilik najorteqarluni kommunimi oqaloqateqarsinnaanera pisinnaatitaaffiginngilaat. Ikiorteqarsinnaanissaq imaluunniit najorteqarsinnaanissaq taanna orniginartorujussuuvoq. Taamaammat aamma inatsisissaq nutaaq siorna saqqummiunneqaraluartoq paragraf 74-imi taanna najorteqarsinnaanissaq assut nuannaarutigalugu maani Tiliumi tigulluaraluarparput. Neriuppugut aamma inatsisissaq taanna naammassineqarumaartoq sukkanerpaamik. Kalaallit innarluutillit nukittuunik ilaqutaqanngikkunik qanigisaqanngikkunilluunniit kisimiillutik oqartussanut naapertuilluartumik sullinneqarlutik takutinniartuartariaqarsinnaavaat. Kommunimiit kommunimut innarluutillit sullinneqarnerat inatsimmi massakkut atuutumi assigiinngiiaamik ingerlatsisoqarpoq. Taamaakkaluartoq illersuisup naqissuserpaa innarluuteqarnermik kisiat isumaginninneq politikkikkut eqqartorneqassanngimmat. Pilersaarusiornermi inuit innarluutillit pisariaqartitai aamma siumoortumik eqqarsaatigisariaqarpaat tassa sanaartornerit, Kollegiaqarnerit, atuarfeqarnerit, aqqusiniliornerit, angallannerit tamaasa tamakkua eqqarsaatigineqartussaasariaqarput siumoortumik. Sooruna? Tamatta maaniittussaagatta tamatta pisinnaatitaaffeqaratta inooqataanissatsinnut, una aamma tulluartuuvoq soorlu inuit utoqqaligaangatta aamma pisariaqartitat allat, taakku siumoortumik aamma eqqarsaatigereersinnaasariaqarpagut. Inuk innarluutilik eqqartoraangatsigu imaanngilaq aalajangersimasumik kisimi ukiulik. Tassa inunngornermiit toqunissat tikillugu inuit ilaat innarluuteqartarput. Isumaginninnermi Naalakkersuisup innarluutilinnut tapersiinermi Inatsisissap kinguartinneqarnera ilaatigut aamma peqqutigaa kommunimi sulisut sullissinermi sungiusarneqartariaqarnerat. Taamaakkaluartoq aningaasat 25 millioner koruunit innarluutilinnut atorneqarnissaat aningaasanut inatsisissamut illuartillugit. Tassa naatsumik oqaatigalugu nunarput aningaasassaqarpoq innarluutillit pisinnaatitaaffii qimerlualaarnissaannut, kisianni erseqqissumik politikertagut periusissamik innarluutillit eqqarsaatigalugit saqqummiussassaqanngillat. Inatsisissatullu siunnersuut saqqummiunneqarnissaa ukiumut ataatsimut kinguartinneqarnerata malitsigaa inatsit atuutilernissaat kommunimilu sullissisut sungiusarnissaat aamma kinguartut. Taamaattumik soorlu Christian Josefsen aatsaat 70-it sinnerlugit ukioqaleruni erseqqarissumik inatsisit aallaavigalugit sullinneqarsinnaalerumaarpoq. Ima neriulluarpunga siunissaq taakkununnga kingulliussami siunissaq qaamasuusoq. Qaamasuussasoq. Taama neriuuteqarpunga. Taavalu aamma sulilluarusoqaanga. Tassani taamatut innarluutillit iluanni kattuffinni peqatigiiffinnilu sulinissara pingaarteqaara assut. Sulerusuppunga, sunniuteqarusuppunga, inerititaqarusuppunga, apuussaqarusuttuaannarpunga pisortanut.